Majeppu akkatta pappadeceng Pasa Senggol, ripassadiangeng balanca sikira-kira 17 miliar rupiah pole ri sure balanca APBN. Nennia ripammulai ijama ri tanggal 26 uleng 10 taung 2015. Paimeng, ijama ri wettu subu gangkanna ri wettu tengngesso, sarekkuammeng padangkangnge de'na tagganggu engkana pappedecengnge ritu. Naiya karebae, nabiritaiya Kepala Disperindagkop UKM Wanua Parepare, alena Amir Sabbi ri laleng assiruntukengnge ri siare-are esso pura laloe. Kami tindak lanjuti dengan rekanan bahwa kalau bisa kita mengalah, bagaimana caranya kita pekerjaan tidak terganggu, mereka juga bisa menjual. Makanya dia pilih kerja mulai subuh hari sampai siang hari. Itu sebagai tindak lanjut dari hasil rombongan di Komisi 3. Nennia paimeng, ri laleng tangngarenna tim Pare TV, na de'gaga tanrang ipammulaina ijama pappadeceng Pasa Senggol e ritu. Nennia, iyami paita iyanaritu tanrang iyare'ga bate sakke'na pembangunan pappadeceng pasa e. Wahyu Pare TV, mapparapo lao ri sese alebbiretta.